Bismillah. Un vieux guerrier avait dressé son wigwam sur les bords d'un lac solitaire. Au fond d'une vaste forêt, il vivait là avec sa femme, sa fille et ses deux fils. L'hiver n'avait pas pris fin qu'il partait pour les territoires de chasse éternelle. Bientôt suivi par sa fidèle compagne. À celle-ci, sur sa couche funèbre, les deux aînés promirent de veiller sur le papouse, faible et maladif. 12 lunes s'écoulèrent, le frère aîné chassait et pêchait, la jeune fille cuisait les repas, tannait les peaux, brodait les mocassins, et tous deux prenaient grand soin de leur jeune frère. Un soir, l'aîné regagna le wigwam et dit qu'il allait partir. Il avait rencontré des braves dans la forêt et voulait se joindre à eux et devenir un valeureux guerrier comme son père. Mais, dit la sœur, tu as promis à notre mère de veiller sur le papouse jusqu'à ce qu'il soit assez fort pour prendre soin de lui-même. La garde des enfants est travail de femme. Moi, je suis un brave et je dois combattre. Tu n'es pas un brave et ta langue est tortueuse. Ce n'est pas là-bas qu'est ton devoir, c'est ici, dans l'accomplissement de ta promesse. Sur le sentier de la guerre, tes flèches se perdront et ton scalp ornera la ceinture de ton ennemi. Demeure et fais ton devoir. Mais il détacha son caillouse et partit sous les grands arbres retrouver les guerriers. La sœur et le petit bébé vécurent dans la solitude le temps de voir 3 fois l'oie sauvage partir et revenir au lac de la forêt. Nul ne les visitait que le daim, le renard et l'opossum qui portent ses petits sur son dos. Nul ne leur apportait les bêtes tuées à la chasse. Il leur fallut apprendre à tendre des pièges, à semer et récolter le maïs afin de pourvoir à leur nourriture. Ils s'efforçaient d'être heureux dans leur vie misérable. Mais la jeune indienne s'ennuyait. Le jour où elle vit s'élever de l'autre côté du lac la fumée d'un autre wigwam, elle se sentit en son cœur comme le jeune loup qu'elle avait capturé et attaché à un arbre près de leur demeure, et qui tendait toujours le cou vers la forêt. Allons voir qui est venu s'établir de l'autre côté du lac, dit-elle à son petit frère. Mais le petit était maussade. C'est loin, je ne peux pas marcher jusque-là, mes mocassins sont tout usés. Et puis j'ai faim. Pardon. Tu ne m'as pas donné assez de viande, grognait-il. De la viande? Attends, je vais t'en donner, dit la grande sœur, fort en colère. Elle tua le petit loup, pendant que son frère regardait ailleurs, et fit avec la viande et l'eau du lac une grande marmite de soupe. Puis, tandis qu'il jouait à la chasse sous la futaie, elle posa 2 paires de mocassins neufs sur la peau de buffle qui leur servait de lit et s'enfuit. Dans le wigwam, de l'autre côté du lac, une vieille femme cuisait une soupe de poisson. Sois la bienvenue, dit-elle en voyant la jeune fille. Où est ta tribu? Les miens sont tous morts, répondit la sœur sans rougir. Tu peux demeurer avec moi si cela te convient, dit la vieille. Et elle lui donna une pleine écuelle de soupe. Le soir venu, le papouse chercha sa sœur de tous les côtés, l'appela, mais en vain. Alors il cria amèrement. Puis il s'enfuit vers son petit loup et ne le trouva pas non plus. Il l'appela dans la langue des loups et rien ne lui répondit. Alors il mangea sa soupe, s'enroula dans la peau de buffle et s'endormit. Le lendemain, il chercha encore sa sœur et son ami le petit loup. Je vais interroger ses frères, se dit-il en entendant un pack gronder dans la forêt. Il les appela dans la langue des loups et leur demanda s'ils n'avaient point vu sa sœur et son ami. Nous avons, répondit le maître loup, vu la tête d'un loup jetée dans l'herbe près de ton wigwam, et flairer les traces de quelqu'un qui s'enfuit tout autour du lac. Alors le petit garçon se mit à pleurer amèrement. Mon frère est parti, ma sœur est partie, et mon petit ami est parti aussi. Je vais mourir de froid et de faim dans la solitude. Viens avec nous, dit le maître loup, et sois l'un de nous. L'enfant partit avec le pack, il chantait en courant. Loup, loup, je me change en loup. Les loups sont meilleurs que mon frère. Les loups
sont meilleurs que ma sœur. Loup, loup, je me change en loup. Il ne courait pas vite sur ses faibles jambes, mais ses nouveaux amis le soutenaient et l'entraînaient. Bientôt, l'air et le froid durcirent sa chair, son œil devint perçant, son nez flaira le gibier à distance. Alors, il courut avec le pack sans fatigue, côte à côte avec le maître loup. Un jour, les loups se mirent à hurler, comme lorsqu'un étranger est proche, et ils se ressemblèrent au pied d'un arbre, levant tous la tête et criant du fond de leur gorge. Mais le petit frère des loups les entraîna au loin sur la piste d'un cerf, car il avait reconnu son aîné blotti sur les branches de l'arbre et implorant d'une voix plaintive les bêtes sauvages de s'en aller. Que je meure, s'écria-t-il tout à coup en apercevant son cadet. Mon frère est devenu un loup. Aussitôt il se laissa tomber de l'arbre, mais les loups ne le mangèrent point, car leur petit frère leur dit qui c'était. Laissons-le vivre, dit le maître loup, il n'est pas assez bon pour que les loups le mangent. Et le pack tout entier s'en alla sur les traces du cerf. Mais la vie fut plus terrible pour le méchant frère que si les loups l'avaient mangé. Car les guerriers, ses compagnons, abandonnèrent dans la forêt. Il erra, misérable, et on ne le revit jamais sur le sentier de la guerre. La méchante sœur se noya dans le lac. En pêchant un poisson d'une grosseur extraordinaire, la longue cordelette de fibres s'enroula autour de son collier d'os et de coquillages, et le poisson, en se débattant, l'entraîna sous les eaux. Seul le petit frère des loups vécut sauvage dans la forêt. Il courait et chassait avec les farouches animaux. Quand le maître loup mourut, ce fut lui qui conduisit le pack sur les pistes fraîches vers les proies.